Piloodi eriala maailmas on ainulaadne, sest sinu ülesandeks on kuidagi moodi saada see 80 000 kilogrammi kaalu võhusõiduk lendu, käia sellega ühest maailma otsast teise ning tuua see hiljem turvaliselt koju tagasi. Aga küsimus jääb, kuidas see toimib? Ja tõepoolest see küsimus jääb, kuidas see toimib, ma ei tea ju, kuidas see toimib. Ma ei ole õppinud seda eriala, ma olen ju lihtsalt, mis ma olen, näitlejasi selles filmis. See pole isegi mitte mingisugune film, see on lihtsalt mingi videoklipp. Ma ei tea, mis must maagi on see alarõhk või tõste jõud, aga teeme nüüd nii, kui sina lähed lennuakadeemiasse õhusõiduki juhtimise eriala õppima. Sander, siis kindlasti mulle ka teada, Sander, ole hea, püsime nüüd teksti juures. No ma püsiks teksti juures, kui see tekst oleks natukene paremini kirjutatud. Õhusõiduki juhtimise erialal õpid sa kas lennuki või kopteri piloodiks, kes on võimeline mõistma kõiki pardal olevaid instrumente ja kõike muud sinna juurde kuuluvad. Lisaks sellele saab sinus ka oskuslik suhtleja, sest lennuki õhku tõusmisel, navigeerimisel ja maandumisel peab piloot pidama sidet maa peal asuvate lennujuhtidega. Sa tead, kuidas teha vajaliku kütusarvestust enne lendu ning pidada silmas eesseisvaid ilmastikuolusid. Sa oskad planeerida aega ning teha koostööd teiste meeskonna liikmetega. Ja mis kõige tähtsam, sa näed päikest ka siis, kui maa peal paistavad ainult pilved. No ma ei tea, jäite nüüd rahule või? Äkki järgmine kord palkate lihtsalt mõne hea scenaristi, normaalse režissööri, siis teete lõpuks mõne korraliku klippi ka.